Selâm aleyküm, sayğı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Ve biz pek memnünmiz kene sizlernen beraber olğanımız içün. Bugün yayınımıznıñ devamında daima sizlernen, bizlernen beraberlikte Cemil ağa Karikov ve bizlerge qoşuldılar Afize hanım Kasara ve Dilâver ağa Bekirov. Mına böyle biz yayınımıznı başlaymız. Lâkin qayd etmek kerek ki, Cemil ağa, yayınımıznıñ devamında bizim kiçkene icracılar da iştirak etecekler, doğrumı? E, qısmet olsa, olar türkülerini icra etecekler ve men pianoda eşlik yapacam. Demek, bugün Afize hanımnen beraberlikte biz başlaymız yayınımıznı. Ğayet, men bilgenime köre, ğayet böyle özgün ve siyrek icra etilgen yırlar yañğıraycaq. Elbet, bu yırnı bir qaç yıl evel biz icra ettik Maqam çalğı taqımnen. Şimdi belki zaman keldi ve ATR telekanalda bu yır yañğıracaq. Lâkin yañğıracaq öyle farqlı şekilde, çünki biz ekseri alda aytamız, rus tilinde mümkün aytmağa, domaşnıy muzıtsirovaniye. Sıq-sıq onı yapamız evde, çünki Afize hanım menim evimden çoq uzaq yaşamay ve kele. Ve fırsattan faydalanıp, bir de bir çalğı aletini alıp, biz çalamız. Soñ öyle bir laf ettik, qonuştıq, çoq yahşı olur edi televizyon vastasınen bu tarzda, bu şekilde bizim yırlarımıznı köstermege. Ve işte kim bile, belki bunı körgen soñra bizim seyircilerimiz de yavaş-yavaş Kim bir-birisinden uzaq yaşamay, mümkün mına böyle, işte, evde oğraşmağa. Afize hanım, demek siz Cemil ağanıñ evinden keçken sayın kiresiz ve yırlaysız. İşte, men de onı aytmaq ister, istey edim, Ridvan bey. Ebet, örnek kibi bir şey olsun mına bu peredaçalar, çünki, ebette, halqımız Bileler, halq türkülerini, yırlarımızı bileler. Amma bile toplaşqanda, çay-qave içkende, bilmeyim, doğğan kün olğanda, dualar olğanda, bile toplaşıp yırlasalar, bu pek güzel olur edi. Em de mına bu peredaçaların, bu mına bu Yırla sazım peredaçanıñ devamı evde olsun, er kesin ailesinde olsa, daa güzel olurdı, men bellesem. Men men de qaç, bir qaç söz qoşmaq ister edim. Baq, Ridvan bey, ondan da ğayrı, şimdi men uzun sap bağlamada, misal olaraq, çalacam birinci yırnı ve bizge eşlik yapacaq dare. Nas mühteşem bir, mücize bir çalğı alet. Ve onı da aytmaq kerek, çoq yazıq ki, bizde az usta qaldı. Bir taraftan darede çalan usta, ekinci taraftan dareni yapqan usta. Pek palı çalğı alet degil, mümkün bir de bir ailede alma bu çalğı aletini. Çünki evel-ezelden ne bir toy, ne bir dügün daresiz olmazdı. Aslında er bir evde olması mümkün, e? Ana, onı aytacaq edim, Ridvan bey, böyle alet evelden er kesin evinde var edi. Mına men hatırlayım, menim Osman harbam vardı, bitamın doğmuş ağası, Evde mandolinası var edi, davulu var edi, daresi var edi, kemanesi var edi. Öyle olmaq kerek. Böyle çalğı şey, instrumentler er kesniñ evinde olsa mümkün. Aslında tek bir darenen mümkün yırlamağa, ya? Elbet, öyle de mümkün, öyle de olur. Fırsattan faydalanıp daa bir qaç söz aytmaq ister edim. Tahminen bir afta evel men Türkiyeden qayttım ve öyle oldı ki, bir evge musafir olıp bardıq ve anda sade bir adamlar, yani çalğıcılar, müzisyenler degil, lâkin bir qaç tane alet var ve pek yahşı çalalar bu çalğı aletlerde, icra eteler türk halq yırlarını. Ne güzel! Elbette, işte, sayğı dostlar, mına Cemil ağa, Afize hanım, Dilâver ağa aytqanları kibi, ümüt etemiz, işte, bu adetler, bu añaneler ğayrıdan canlanır ve olsun darre, olsun saz, kim neni begene, belki mandolina ola bile, evlerde yañğırasın bu yırlar. Bu yır aqqında ise, hususan aytsaq, Yaylanıñ çimelinde, men mına birinci kere eşittim, bugün siz ayttıñız maña ve añlağanıma köre, Dilâver ağa ayttı bir qaç malümat bu yır aqqında. Evet, Afize hanım daa yahşı şimdi aytacaq, çünki o icra etecek bu yırnı. Bu türkü icra etken edik evel, maqam toplulığınen, Cemil bey aytqan kibi. İşte bugün böyle variantı olacaq, darenen ve utnen. Repetitsiya olğanda Dilâver ağamız ayttı, bu Tuvaq köyniñ böyle populâr bir yırı eken. Onıñ içün işte bugün daa böyle, nasıl aytayım. Tuvaqlılar içün ayrı bir zevq olacaq. Ayrı bir zevq olacaq, tamam. Yaylanıñ çimelinde, ya böyle sözlerni talil etsek, Afize hanım, ne aqqında aslında? Sevgi aqqında, ebet, sevgi aqqında saña şey. Anda tuvaqnıñ adı añılamı ya da, bilmeyim, manzaraları? Yoq, yoq, tuvaqnıñ adı añılmay, lâkin. Demek, belki de tuvaqta yaşağan sevgililer aqqında. Bu yır eki qısımdan ibaret, lâkin bu eki de qısım bir-birine Pek benzey. Endi işte aytması, men bellesem, yeterli, sayğı dostlar. Keliñiz, e, diñleyik, çünki pek meraqlı oldı. Demek, mümkün aytmağa, tuvaq, tuvaqlılar içün ayrı meraq, epimiz içün endi olğanı kibi, pek, e, böyle meraqlı diñlemege Afize hanımnıñ icrasında, e, Yaylanıñ çimelinde degen halq yırımıznı. Men özüm tuvaqlı olmasam da, lâkin bu yırnı pek begendim, qıymetli dostlar, ve adını, işte, ezberlemege tırıştım. Yaylanıñ çimelinde, işte, nafle olmağan tuvaqlılar bu yırnı seveler. Kerçekten de güzel bir yır. Amma bilem, nevbetteki yır aqqında da çoq şeyler aytmağa mümkün. Bu yır endi, menimce, çoq seyircilerimizge belli. Anam da desem, Anam yoq. Aqiqaten de pek populâr bir yır. Ondan da ğayrı bir qaç tane variantlar bu yırnı bar. Türkiyede meşur bir variant bar ve bu yırnı adı anda Aman doktor birinci adı, ekinci adı Mendilim benek benek. Bu yır bizde qırımtatar bestekârlarınıñ cıyıntıqlarında Elbet, bar ve halqımız bu yırnı pek seve, toylarda, cıyınlarda sıq-sıq icra ete. Lâkin türk variantı biraz farqlı. Bizde de biraz farqlı çalalar. Men şimdi ölçü aqqında aytmaq ister edim. Çünki bir ölçü, yani bir takt bizde farqlı çalınır. Lâkin biz Ayrı bir variantnı çalacamız, doğru. Dört dörtlük ölçü bizde öyle olacaq. Cemile ağa, men bilgenime köre, bizde de oña kimersi dohtor dey, kimersi Elbet, elbet. başqa çeşit adları bar bu yırnıñ. Misal içün, mına sözlerni işlegende biz bu türkü repertuarımızda bar edi, yırlağan edik, amma az buçuq başqa sözleri. Şimdi men araştırdım, kitaplarda bu Türküniñ aslı üç kitapta üç türlü Adı. adı var bu türküniñ. Bir kitapta Mendilim degen yazılı, başqa kitapta yazılı Anam da desem anam yoq, em de daa variantı Dohtor degen variantı var. İşte, episi aynı bir yır, amma sözleri Sözleri aslı da pek çoq. Bugün üç beyit olacaq, böyle eñ halqımız arasında populâr beyitleri. Çünki bu türküyü, bu yırnı halqımız bile, em de seve. İşte, bugün böyle üç beyit olacaq, eñ populâr bizim halqımızın arasında beyitleri. Ve bu yırnı biz tırışacamız farqlı şekilde çalmağa. Kene de, şimdi men Uzun sap bağlamada birinci yırnı çaldım. Şimdi, inşalla, udda çalacam. Ud ile pek meraqlı olur. Ud ve Pek dare. meraqlı. Ud ve dare. Cemile ağa, şimdi men doğru añlasam, qırımtatar variantı olacaqmı? Qırımtatar. Qırımtatar variantı olacaq, elbet. Ud ile. Sayğı dostlar, keliñiz, diñleyik. Anam da desem, anam da yoq, endi belli, sevimli qırımtatar halq yırını. Mendilim benek, benek, aman, aman, Ortası çarhı felek. Yazın beraber Keçirdik qışın ayırdı felek. Yazın beraber keçirdik qışın ayırdı felek. Anam da desem, anam yoq, aman, aman, Babam da desem, babam yoq. Bolnitsaya. Sayğılı dostlar, Afize hanımnı biz diñledik ve endi ozğarmağa da yetiştirdik. Bundan soñra yayınımızda yaş, amma istidatlı icracılar iştirak etecekler. Cemil ağa, şimdi bizde Darya Skripka, ğaliba, olacaq ve Daryanıñ icrasında Aneni yañğıraycaq. İşte, bilmeyim, yuqla, yuqlarıqmı, yoqmı, lâkin, işte, diñledim repetitsiyada, kerçekten de yuqlamağa isteysiñ, Darya yırlağanda, demek, o yahşı yırlay, e? Elbet, o tırışa, soñki zamanlarda aslında qırımtatar yırlarını icra etmege. Ve niayet biz seçtik bu eserni. Bu eser aqqında ne mümkün aytma, o yazıldı 1992-de. Ya, öyle çoq uzaq degil eken. Elbet, ve bir zamanlarda GTRK-da, işte, zastavka kibi yañğıradı. Balalar programmasında. Ebet. Ve o zaman bu ayneni pek populâr edi. Er aqşam yañğıray edi televizion vastasınen. Lâkin kel zaman, ket zaman, endi yigirmiden ziyade yıl keçti. Ve kene de, işte, bir qaç yıl evel menim vokal cıyıntığım çıqtı, saylama vokal eserleri, ve men, işte, öyle saydım, mantıqlı olur bu ayneli cıyıntıqqa kirse, kirse. Ve bilmeyim nasıl oldı, Canköyde ocalar Sayladılar bu eserlerni ve pek begendiler aynenini. Ve niayet bugün biz bu aynenini icra etecemiz. İşte, sayı dostlar, şimdi Darya Skripkanıñ icrasında ayneni bizde yañğıraycaq fortepianonıñ, fortepiano ile siz Elbet. Aslında bu cıyıntıq öyle yazıldı, ses ve piano içün. Ve piano içün. İşte, biz tırışarıq yuqlamamağa, çünki bilemiz, Darya kerçekten de büyük ustalıq ile icra ete. Ve, demek, eger biz yuqlamağa istesek, bu şunı daa bir kere tasdıqlay ki, Darya öz maqsatlarına irişe bile. Keliñiz, işte, em diñleyik, em de tırışayıq yuqlamamağa, Yırla sazım programmasında. Qıymetli dostlar, Darya Skripkanıñ icrasında biz diñledik bu aneneni ve men böyle baqam, körem, operatorlar da bayağı bir küç topladılar yuqlamamaq içün. İşte, Darya kerçekten de istidatlı qız. Cemil ağa, pek meraqlı mına siziñ fikriñizce, ne içün Darya olsun, bizde Aziza bar, bu qızlar Canköyden, olar Qırımtatar halq yırlarına böyle bağlandılar ve olarnı ziyadece icra eteler. Belki olarnıñ qulaqlar içün bu yañı kele. Çünki o janr, piano, misal olaraq, piano ve ses, elbet, qırımtatar muzıkamızda o qadar sıq-sıq rastkelmey. Ondan da ğayrı bizimiz muzıkamız pek zengin ve parlaq. Elbette, o celp ete. Lâkin, elbette, bizim qırımtatar yaşlarımız da, qızlarımız da ğayet istidatlı ve şimdi siz özüñiz bunıñ şaatı olursız. Bizim yayınımızda Sevil Abibulayeva iştirak etecek. Qıymetli dostlar, asılında em Sevil, Sevilge, em de Daryağa büyükten-büyük teşekkürler bildirmege kerek. Olar uzun yol basıp keleler, bu yerde repetitsiyalar yapalar ve yayınlarımızda iştirak eteler. Canköyden şimdiki künde Aqmescitke kelmek, bu yerde dersler almaq, soñra kene de yayınğa kelmek, bu qolay iş degil. Ve ocalarğa da kerek teşekkürler bildirmege, çünki Canköy ocaları yahşı çalışalar, menimce, keyfiyetli çalışalar ve neticede yahşı seviyede talebeler peyda ola. Sevilniñ icrasında nasıl yır olacaq? O, halqımız arasında belli bir yır, Açma da yarem pencereni. Bu yırnı, bilmeyim, Onlarca variantlar bar, yani zemaneviy variantları da bar. İşte men tırıştım piano ve ses içün yazmağa. Bir qaç yıl evel o yazıldı ve muzıka oquv yurtunda Kiyevde bile bu yır icra etildi. Böyle akademik variantı demek şimdi. Elbet. Aslında bu cıyıntıq aslında öyle maqsat ile çıqtı. Klassik tarzında yazmağa qırımtatar yırlarını. Ondan da ğayrı, işte, menim özüm yırlarım da kirsetildi bu cıyıntıqqa ve ayrı bir mevzu, o, elbet, qırımtatar halq yırları. İşte, sayğı dostlar, keliñiz, diñleyik. Endi kene de Canköyden kelgen musafirimiz Sevil Abibulayevanıñ icrasında Açma da yarem pencereni. Açma da yarem pencereni, Esmesin yeller. Açma da yarem pencereni, Esmesin yeller. Menim sevda olduğımı bilmesin eller. Menim sevda olduğımı bilmesin eller. Hınalı da parmaqlarıñ, canım, ne nazik eller. Hınalı da parmaqlarıñ, canım, ne nazik eller. Men aleme neyledim, yar, halq meni söyler. Men aleme neyledim, yar, halq meni söyler. Açma da yarem pencereni, Uç yol arası. Açma da yarem pencereni, Uç yol arası. Yürecegim telçe-telçe, Tilir yarası. Yürecegim telçe-telçe, Tilir yarası. Bu Yırla sazım programması ATR telekanalınıñ efirinde, qıymetli dostlar. Ve yayınımıznıñ soñunda kene de böyle özgün bir nağme olacaq. Cemil ağa, biz bir qaç ay evelsi bu eserni yazğan edik. Böyle. keniş ansambl ile bugün yañı bir usulda yañğıracaq bu eser. Yañı bir usulde olacaq bu yır. İşte, men onı tırışırım qısa sap bağlamada çalmağa. Faqat bu elektronik Alet, bağlama. A, elektronik elbet, alet. Elektro bağlama. Elektro. Öyle de mümkün aytmağa. İşte, o tarzda, o şekilde çalmaq ister edim ve Dlaver bey maña eşlik yapacaq. Ondan da ğayrı, bu eser, instrumental eseri, Aqmescit çeşmesi, menim yañı kitapqa da kirdi. O, daa bir variantı bar, piano içün. Lâkin bugün Bağlama solo olacaq. Bağlama ve dare, sayğı dostlar, bu noqtada bizim milliy qırımtatar aletleri ile biz bugünki yayınımıznı yekünleycekmiz ve yayınımıznıñ başında aytqan edik, işte, er bir qırımtatar evinde olsun sadece dare, bağlama ya da mandolina, er kün degil de aftada bir qaç kere yañğırasa, sizler yırlasañız, sizler bizim yayınımıznı seyretseñiz, demek biz yaşaymız, demek biz barmız Qırımda Ve biz inkişaf etemiz. Bu Yırla sazım programması, kelecek afta biz kene de mıtlaqa körüşerik, biz ile oluñız.